Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei la taka matan ba populasaun kbiit-laek sira ne'ebé presiza tulun. Vise-Primeira-Ministra no Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Armanda Berta dos Santos hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 4 fulan Abríl, tinan 2023, iha Caicoli, Dili. Ministra Armanda Berta hato'o asuntu ne'e liga ho reportajen espesiál Televizaun Timor Post nian kona-ba inan-faluk Francisca Mafalda, ne'ebé suporta oan nia estudu iha universidade hodi hala'o negósiu ki'ik iha ponte CPLP okos durante tempu naruk. Tuir Armanda Berta, sidadaun sira iha direitu atu hetan tratamentu di'ak husi governu, liuliu kbiit-laek sira. Ha'u sente governu ida fali mai mós nia sei la taka matan ba nia sidadaun sira. Sidadaun sira iha direitu para bele halo atendimentu ne'ebé di'ak ba sira. Ne'ebé sente iha oitavu governu funsionál, iha buat ida ita halo, maibé iha buat balu ke halo seidauk di'ak, seidauk kompletu. Governu foun mai fali nia bele halo kompletu di'ak liután kona-ba. No governu rasik iha programa ajuda kbiit-laek nia oan sira, liuhusi programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun no Bolsa Hakbiit, hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, haree no tau matan ba programa hirak-ne'e, tulun sira ne'ebé mak presiza. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.